At the beginning of the 20th century, New York City was the world's melting pot, where people representing ethnic groups, cultures, and languages from around the world coexisted. A wave of Catalans had come from Cuba after the Spanish-American War. Others had come directly from Catalonia to start transatlantic trade and pursue a new life. It was not until the Roaring Twenties that we decided to organize to survive and not fade into this immense ocean that is New York. We spoke Catalan. We shared our longing for our land. And we were actively involved with the political and social aspirations of our people across the Atlantic. We wanted to explain to the world our democratic ideals, our culture, and our traditions. I am a Catalan. Catalonia has had the first parliament much before England. As the years passed, we called ourselves the Catalan Institute of America, an authentic Catalan corner of New York City, with our doors open to both Catalans and Americans in love with our language and culture. Vaig fer un viatge a Barcelona i va ser un amor a primera vista. Hi havia moltes coses en comú amb Nova York i com a novaiorquesa m'hi sentia completament involucrada. En el meu cas vaig venir aquí endut per l'activitat científica, la carrera científica. Ja sabia de catalans que estaven als Estats Units i que estaven al nord-est i a Nova York específicament. La cerca de gent del teu lloc, de la teva terra, de la teva ona, de la teva parla, és un impuls molt fort que els humans tenim. Les festes és un gran aglutinador i una gran oportunitat per celebrar tot això que té valor i que l'Institut cultiva. La cultura catalana és una cultura minoritària, per tant s'ha de preservar de les majories, per tant és fantàstic poder tenir aquesta estructura que és el Catalan Institute per posar la meva filla en contacte i conèixer altres nens i parlar català i que no es perdi la llengua, sobretot. Sense excloure la gent de parla anglesa, però fent-los partícips i mantenir el sentiment de les tradicions pels nens catalans. Reunir tota aquesta gent per fer cagar un tronc em sembla molt xulo. A Nova York, saps, a Lexington Avenue, em sembla molt xulo. Recordar les teves arrels, recordar com emfatitzar una mica la teva identitat és important, sense aferrar-t'hi i deixant que Nova York se t'emporti també. In 2020, we celebrate a century of life in this amazing city that has always welcomed us so warmly. Jo crec que tenim per 100 anys i 200. Sí, el planeta continua,